Wak, den e kaso aki si bo lesa e rekisitor di Openbaar Ministerie, bo ta mira ku e kurason di e kaso ta drei rònt di eigenlijk ku Openbaar Ministerie ta haya verwerpelijk òf e ta haya inmoral ku un bo ta pidi un petishon pa un tereno den nòmber di un kompania, anto despues e sharesnan den e kompania ta wòrdu bendí. Manera ku tur abogado a trese dilanti, esei ta algu un parti di lei sivil, anto esei no ta strafbaar. Anto bo ta wak ku den e rekisitor konstantemente ta bin dilanti kon verwerpelijk i kon nan ta wak ku esei ta algu asina erg i asina gemeen òf kon bo ke pone, pero e no ta strafbaar. Anto kiko bo ta wak e ora ei ku ta hasi un buelta masha rònt di tur kos pa buska e ora tòg pa bo purba straf e loke ku eigenlik no ta strafbaar, bo ta busk'é e ora den dos delito ku ta valsheid in geschrifte i oplichting. Pero pa bo yega na e valsheid in geschrifte e ora ei bo lo mester denk weg kompletamente un un kompania, bo mester hasi manera un kos ku e kompania no ta eksistí. Esei ta loke ku Openbaar Ministerie ta purba di hasi den e parti di valsheid in geschrifte, ta bisa ku no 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 e hendenan aki niun momento ta loke ku nan intenshon personal ta, esei ta loke ta konta, pero bo no por hasi esei pasobra ora ku bo ta handle komo direktor di un kompania, bo ta handle den nòmber di e kompania, ta intenshon di e kompania bo mester wak i den e kaso aki di mi kliente, E kompania a pidi e opsi, e kompania a haya un opsi, e kompania a kumpli ku tur e rekisitonan di un opsi i e ora ku bo kumpli ku tur e rekisitonan bo ta haya un un tereno pa bo pa bo hasi bo proyekto. Prosedura sivil normal. Prosedura normal sivil i e ora ei ora bo hasi i bo ora bo ta traha e proyekto. I tur esei a a wòrdu kumplí. Dus bo no por bisa ku e kompania a hasi algu robes òf algu inkorekto i ni tampoko pero si bo por bisa ora oke pero ya ku e kompania a hasi kumpli ku tur kos anto e riban tras e direktor pasobra tòg nos kier straf e bendementu di aandelen ku eigenlik no ta strafbaar gesteld i no ta verboden tampoko manera ku mi kolega a kabi bisa den niun lei, beleid, di nada ta pone ku bo no tin mag. Es mas, bo tabata tin e direkteurnan di dip ku eigenlik e direktornan di dip ku tabata tei fe promé ku minister Zievinger a bin na mando i i despues ku minister Zievinger ta na mando i tur a duna e mesun kontesta ora a puntra nan si benta di aandelen den un kompania ta wordo verboden ku bo no tin mag di hasi esei i tur ta bisa i den tur nan deklarashon tur ta bisa ku esei no ta e kaso. Dus esei tabata e defensa pa ku e parti di mi kliente ku mi kliente no a hasi nada robes, mi kliente no a komete niun fase di ekstremo, mi kliente no a licht op plan di un manera pasobra e proyekto t'ei, e kompania a konstrui e proyekto t'einan. Dus e ora ei ya e ta difisil pa bo por bisa kon hues ta bai wak e E kaso na final di dia ta hues ta bai disidí, pero nos ta confident i nos ta hopi positivo ku e ta bai sali bon pa defensa den e kaso aki. Tambe tin e punto di e influencia politico, con e caso a lora cu bo a trece dilanti, con el a inicia y con e metemento principal di politica den esaki. Wak, e no ta nos intencion pa duna statementnan politico, pero ora bo ta wak un dossier, bo tin di wak con e caso a cuminsa, con el a cana y con el a bay. Anto den e dossier mes OM a pone tur e informacion caminda cu bo ta wak unda e aangifte a cuminsa, ken a haci e aangifte, unda cu cua e tabata eigenlijk, bo ta wak cu e prome aangifte ta worde haci door di un politico, E di dos aangifte ta wòrdu hasí dor di un hende ku ta aliá hopi serka polítikamente. E di tres aangifte ta wòrdu hasí dor di otro dos polítiko. Anto despues di esei no ta solamente durante di e aangifte trayèkt, pero durante di e vervolgingstrayèkt tabata tin komunikashon entre e ora ei ministernan ku Openbaar Ministerie. Nan ta den e file, no ta ami a inventá, no ta nos a bin ku kosnan ku pa purba konvensé. No, e dokumentonan ta den e file. I nos a pone tambe ku kaminda ku esta haye den e file unda tur e dokumento ku nos por a yega na e konklushon ku tawata tin ku politikamente a wòrdu e aangiftenan tawata motivá politikamente i e vervolging tambe tawata tin e ora ei. Contacto cual no tin mag eigenlijk ora cu Openbaar Ministerie ta haciendo su onderzoek, e lo por duna como minister di Husticia, e lo por duna como ta bisa geef af verantwoordelijkheid, e por geef e por Pone na altura. E lo por duna sierto informashon di kon algu ta bayendo, pero no un otro minister ku no ta minister di hustisia. Den kaso aki, komunikashon no tabata ku e minister di hustisia, sino ku e minister di infrastruktura, ku a la bes ta otro persona ku a hasi promé aangifte. I ku a la bes ta otro persona ku a hasi, ku a usa esaki pa full e kaso aki, full e aangifte pa su kampaña polítiko, i esei ta loke ku nos a trese dilanti. Nos a mustra ku no ta nos a invent'é, pero ta den file, o Openbaar Ministerie a hinka dokumentonan den file. Un bes ku nan trese dokumento den un kaso, nan mester expect tambe ku defensa tambe reakshoná riba e dokumentonan aki, e ta fair game ora ei pa nos.